Yer yüzündәге иң кадерле кешеләребезнең береһе, һөекле кызым, кадерле апайыбыз Люция Әхтәм кызы Рәхимованы 55 яшьлек гомер байрамы менән кайнар котлайбыз. Кадерлебез 1965 елның 23 гыйнварында Төпсән авылында 6 бала арасында иң тәүгеһе булып дөньяга килә. Әлеге көндә Фәнил Йөзнәбез менән Сәлих авылында гомер кисерәләр. Уларның хоклангыз тату гаиләһендә 3 бала дөньяга килгән. Безнең апайыбыз ихлас күңелле, олы йөрәкле, изге күңелле кеше. Авыр сакта һәр сак ярдәм кулы һуҙыусы, акыллы кәңәштәре менән һәр вакыт курсалап торыусы ла һин, апай. Барлык изгелекләрҙе йыйган олы йөрәгең, безгә терәк һәм таяныс булганың өсөн һиңә мең рәхмәттәр әйтәбез. 55 яшьлек гомер байрамың кутлы булһын. Барлык уй-хыялдарың тормышка ашһын. Фәнил Йөзнәбез менән дөньялар именлегендә, балалар игелегендә, мул тормышта бәхетле пар булып яшәгез. Ходай үзеңде сәламәтлектән, күңел тыныслыгынан айырмаһын. Рәхмәт, апай, һиңә мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түземле, сәламәт бул, кайгылар һис күрмә. Ходай олылаһын үзеңде. Безнең өсөн мәңге кадерле һин. Ходай кушһын бергә яшәргә. Ер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Куаныстар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең, именлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Иң изге теләктәрен йырга кушып тапшыруыбызды үтенәләр әсәйегез Мәгия, олуларыгыз Гөлдәр, Әлфинур, Мәүлиҙә, Хәлиҙә, ҡустығыҙ Зөбәйер. Апай һиңә дөлә итәм, был ярымды рәхмәт һүҙҙәренән итәм. Һәр юлымда ауырлыҡтар килһә әгәр, бөтһә көсөм, һәр саҡ һуҙҙың һин ҡулыңды ярҙам өсөн. Һәр бер эшең һинең, апай, изгелекле, балаларың аҡыллы һәм игелекле. Беҙҙең теләк етһен ергә, еҙнәй менән бергә бу бәхетлек. Һәр саҡта ла беҙҙең өсөн һин кәрәкһең был ҡатмарлы тормоштарҙа. Һин кәрәкһең кәңәш ҡарап килһә әгәр, яҡындарың кәңәштәрҙең һин бирәһең яҡшыларын. Һәр бер эшең һинең, апай, изгелекле, балаларың аҡыллы һәм игелекле. Беҙҙең теләк етһен ергә, еҙнәй менән бергә бу бәхетлек. Һәр бер эшең һинең, апай, изгелекле, балаларың аҡыллы һәм игелекле. Беҙҙең теләк етһен ергә, еҙнәй менән бергә бу бәхетлек. Ҡыуандырып беҙҙе, апай, оҙаҡ йәшә һәр ваҡытта беҙҙең менән. Бу йәнәшә яҡтылыҡтар һибеп торған күҙҙәреңдән, ай көнләшә һинең нурлы йөҙҙәреңдән. Һәр бер эшең һинең, апай, изгелекле, балаларың аҡыллы һәм игелекле. Беҙҙең теләк етһен ергә, еҙнәй менән бергә бу бәхетлек. Һәр бер эшең һинең, апай, изгелекле, балаларың аҡыллы һәм игелекле. Беҙҙең теләк етһен ергә, еҙнәй